haleluya. Dame na sumurum siyan saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Tabuka bibelta damang dohot dainang siyan Yesaya bidu 40, mamuka siyan ayat 12, jalamar haujungat di ayat 14. Songorom mahatana laos tapai huti hukma tung ise naung manuhati ka ai manggim jala di jok kalia ka langit jala di balei nasa orbuk ni tanoon jala di dasinga kadolok marhite-hite tibangan jala aka betul-betul marhite-hite hatian tung ise mana tuk madodo to dini jahuba manang panuturi na manurgasi ibana tung tu ise ma ibana mangalap roha asadi parrohai ibana jala diajarhon tu ibana lapang ni uhum jala diajarhon tu ibana parbinotoan jala dipabotohon tu ibana lapang ni hapistaran ido saatna horas madhita salutna damang dainang dongan saha porseaon di Tuhan Yesus Kristus apala naung takas tapak kilalahon jala takas taboto ganut namasa di negara taun natuari kebetulan tadapot todo donga sahuriata jala suku-suku nasida dinamasai amang makatahatai hami dohot akadongan didok nasida suku-suku na adong do Tuhani marhuaso do Tuhani molo marhuaso do Tuhani buasa pasobon na halak na yung marminggu ikomate buasa pasobon na jolma narotu bagas joro alay ikon pauju kongolu na disi damang dainang nanidok ni debatasa diri nama dok ise natuk dinalaho mga tusi bisuk ni debata ise na mga tusi parbinotoan ni debata bolo didok panuhak nuhation di bisuk ni debata apala ditoru ni hautoon ni debatape dan tuk bisuk ni jolma artina sa toru-toruna parbinotoan ni debatai sadiri dan tuk bisuk ni nau bisuk di portibion rosuk kusukun buasa di pasok butuhani kaboy do baenon na halongangan kaboy do dingan nai kaboy do linggoman nai boy moloy sakak ni di batas boy moloy na pinangido ni di bata parholong roha do di bata di pasobu songoni mate parholong roha jala memang sakap ni de bata may kumasay na pinalwas ni de bata do'y kumasa alayado tiga nasusaw pultot bumi berarti nasosisa kapan ni de bata may kusaw pultaki damang dahinang mahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus toho padok na madok
Ganup nasa jolma di portibion adong free will, memiliki kehendak bebas. Sudah jolma bebas manang marhua di portibion. Dak taroran, harus teroris si patadang taroran di negara om. Ala selesai dope RUU disahkan gabe undang-undang. Dang taroran, dang arong payung hukum niya kaparat. Yang laho mana kupi nang pengajelas songoni parbinotuan na pangatusyon na. Alay di son ikon boto opta sa luhut na ganup na sana masa. Luar biasa bolo tapar rohahon nate, bolo tung beredar video ini. Apalajo adong na jonok si tutu, tu bung na tahun alay dang gabe marujung ngolwi bana. Abalaya adong doa terdau, alay ko marujung ngolwi bana. Adong dada di siapa lah jonok si tutu, alay boy selamat ibana. Tapi anak kon ni si parjahatom musedo. Boy selamat di mana? Bahasa si somo ni selamat di bait Tuhan. Habis jol mana lah bertangi yang tu bagas joroi dan gabe malua ibana laos mangulu musitau. Damang day nang mahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Tung ise nang manuhat ya ka ay manggin jala di jokal ya kalang. Dangarong manangisi. Songonido ng bangso Israel. Ala tarbuang na sida binahen ni pangatusyon na sa diri. Dipakai na sida pangatusyon na. Boy dohami, margogo dohami. Pasti do boy pataluhon nami asuron. Pasti do boy pataluhon nami. Alay mardongam mahami doho bangso nasin. Babayin sekutu mahami mabay blok mangaloan. Ima strategi ni hajol mau. Ima strategi ni galup nasa pamikirion di portibion. Alay damang doho dainam. Ise nama jok kali langit. Debatado nama nopai. Jalangadang adong natuk. Aha mana tadok langit nuain. Molo manaili hita tugijang taberanya do langit. Ise madok. Taida di si somonda belau ima batasan ni par nida atta. Tang nama dok gabi somon benda di si daong. Manang gabi sopol somon taruk di si daong. Taruk na belau si pata botar si pata dirong. Ate. Alay di si ma batasan ta. Damang dainang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Moasa say tapaksahon pangatusyota jaladang olo hita dinalaho majalo sakap ni debata. Gudang dohalak na susada ramanginang nang dibatasi bana pasu-pasu ni debata. Nang dibatasi debata pasahat to pasu-pasuna. Sadar manang susada. Ya masa songonon jalan nyata di Huriata. Kasakapi ma dinalaho patupahon percepatan pembangunan ni Huriai. Terkhusus pembangunan ni Huria. Fisik, doho lingkungan, alamanna bagarna, doho sude akan narikot peralatan ibadah. Aha didok dongata. Amang huboto do sude aka puro-puro ni donga sahuria taon. Songonom mana masa tabahen ma gabe songon habukaon ni roha jala usaha. Molo bahasa keren nanuain didok janji iman. Berusaha mahita patupahoni. Amanginan meragam do. Taraf ekonomi di tonga-tonga ni hita. Tang sarupai. Adong dora na rata-rata. Adong tong rata-rata. Alay adong rata-rata di gijang, rata-rata di tonga, rata-rata di toro. Meragam sih. Berengamang ma keluarga tan, keluarga ni Huriata.
aha manabui tarbain nasida dang yakin au bui ima nadidok nasida di suku kami mah langsung amang porsea do pehamu adong Tuhani nama masu-masu porsea do amang pasti do pasu-pasun itu ujung dadamang dohok daina keluarga na memang marhahurangan situtu masa matu ibana kebetulan mangalului barang bekas dan pulai dok kai marga alenya atas sonari sehat nasida gabe tu majuna mangalului barang bekas kebetulan di joloni ruko di ida nasida maka tonga plastik dibuka nasida harotas dui sinio lah kudo ogadiso ipapungu-pungu do harotas alai saat dijauh dibuka mabah tar songgok situ tu nasida rupiah do sudah isilah jala hepeng naud belga di mata uang di Indonesia uang kertas harga 100.000 puluhan juta dan 100 juta jala nasida marpikir di siau na porsea do di paulaki di dia dapok na di paulak alai nunga dilapor na hamaguanon tu polisi tu polsek alai di paulak donga taum mah hepengi hipal dang adong moru jala dang pola dikirai gan di pasah matusi tuna di dia dapok nasida jala madok mau lihat situ tu malasida aha di dok kebetulan dok sadong atas sabangso alai suku Tionghoa apa kerja bapak odo karijoku karyawan doa inatakku do nasongono nulauna kebetulan doa off urupi natakku ninda jadi Roma mataon madok tuau maho karejo porsea situ tu doa buho alak na jujur doho arga situ tu do jol masonoko amanginang di pasar matuna sida sekian puluh juta ada sekian puluh juta laos di pasar nasida tu huria sasitong na 1 juta mah minimal kita dibaga 1 tahun langsung di pasar nasida lo bisa nih lo bisa nih jala di hati takon nasida mai tutu doa dong Tuhan ima taringot tusi damang dainang dahina holongan puasa tabatasi hita dinalaho marsakap nadinggan molo sakap nadinggan beta taulahon taringot berhasil manang so berhasil i anodoi alai adong evaluasi di kita songolinang bangsa Israel bohado hami maluas yang Mesir bohado hami gabe si parmonang mangalo halakon langit na subuhi tar ni ida ni nasida langit na subuhi jok kalonna ro awan siani marputar-putar mangalinggo minasida laut na subuhi lakaon nasida alai koboy nasida mardalat disi aha mapai debatasi na jolo do debatan wae jala debatai do sahak ro disa leleng-leleng da dang mubai ido debata mulai sian nama mubai sahak ro di ujungkan naso marmula do debata jalan naso marujung naso marmula do pasu-pasuna jala dak kiama rujung atong damang dohot dainang nadumenggan di pasahat Tuhan boha hita dinalaho majami di hita saluhutna di parngoluan rumah tangga di parngoluan na berusaha di parngoluan na mangula manang di dia peulauta so tungta sudah 3 lup nasa pasu-pasu ni debata alani biar ni roha parjolo tasuhat marhite pikirata puhado bahenon Indonesiaon menghadapi era globalisasi menghadapi ekonomi globalisasi
Aduh bainon di Indonesia sudah nggak biar ujung nadang adong namar siajar. Sudah mabiar marsiajar pe sudah kok ni rohana pe. Masa songon sinuaing tu bangsot tamangina. Siat tajol mau ta sudido kita mabiar. Makitir dosi patang hita. Tuhan asiroham di bangsomong. Di sodo di pasahato hatam tuhami. Di sodo di jauho hami gabina porsea di anakmu Tuhan Yesus. Puasai komasau Tuhan. Suku-suku ni rohat tau wajar doi. Alai debatado namar sakap debatana paluaso. Molo tungjol mana mangulahon. Molo sakap ni debata saut songon sakap ni jolmai paluason na doi. Manang naung martomu do sasitong na galup na sasakap ni jolmai laos ditulopi somoni asa adong musenaro dibalik niya kahamaolon na dado pinuain tarlungopi dia kadongat tada di Surabaya ahama dibalik niyo. Mudah-mudahan ketegasan hukum di Indonesia semakin jelas. Jadi dan tadok dibayar dohok nyawai manang dibayar marhite teror nama saida alai debatado namar sakap isi las maroka molo tung mate hita molo mangulahon na dinggan las niroha gudang wi pastina tusur gurwa kasih sopo atong damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus diganuk nasa parngulwo taon tutu songonor buk nitano do kita naso sahat tuk pangatusyo tak tu pangatusyo ni debata didok ibana tung tu ise ma ibana mangalap roha asa di parrohai ibana jalan diajar ho tu ibana lapang niuhum tu ise do dan adong manang tu ise alai hita do tu debata dinalahu pasahat diri hita do tu debata dinalaho majakon asa di pasaha debata pangatusion lapang niuhum lapang ni hapistaran biar mida jahoba do mulani hapistaran biar mida jahoba do mulani pasu-pasu biar mida jahoba do mulani bisu atong damang dohok dainang saguru di debata mangulutak jalamar guru tu ibana mahita asa ganuk nasa pangatusion bisuk kamalon nang habis tarani tipak mai tu hita jala hita gabisi pangoloi di ganuk akana pinasaha di debata tabahen ngulut tagabi pasu-pasu unang gabi pusa-pusa tabahen ngulut tagabi pasu-pasu asa ganuk nasa parngolwota tagogohon mga lubba pasu-pasui ganuk dia kana mangulahon na dinggan ido na mga lubba pasu-pasu di pargogoy Tuhan debatado hita mangulahon niya manginang dia kana so mungkin tapikiri alay di debata luhut na do boy tarpatu pa ibana hobar tulomo ni rohana hobar tu holong ni rohana tuhita ganuk marsada-sada. Amen martangya kita. Mauliate madiho ale jahuba di bata nami. Napasahaton ganuk nasa pangiduammu marhite-hite hatam. Asai dihanguluhon akana porsea diho. Ditadahami doho Tuhan, Tuhan nasohado dua kami. Debata na sumurung. Debata naguk akahalongangani alai luhut na Tuhan di patupahodoi hobar tulomo ni roham dohot aka sini roham dalammu pasahaton nasabasa-basa molotung ganuk di bagasan parngolwon namyon si patagale hami marpikir Tuhan gale hami marroha binahen di ganuk nasa namasa asi maroham dihami Tuhan pargogoy hami sodangi pikiran roha dohot parngulwon namion asa margugu hami Tuhan jalamar bisuk kami jalamar roha
mangulahon akan pinangido. Tutudang tarbahe kami mangalakahon salaka nature, molosoho na madungani hamis, bolosoho na marguguyok kami. Ajari hami Tuhan, gabi haholongan ni roham, maka hanguluhon nguluon, na di bagasan hasiangan, jala dalanan nami di bagasan hasini roham. Diboto hami do parsato kilal luhut na. Sipata abad do galut na salak kanami Tuhan di pangatusyon na siyako. Binahen ni galut akahahurangan nami hagalion nami. Alay di bagasan asini roham doho bisukmu. Luhut na do tarpatu paho Tuhan. Dang nahurag gajang tangamu dinalaho manogu noguhami. Alaya jari hami pargugoy hami maniok tangami. Jalahot kami totong Tuhan mangihut toko, mangihuton bogas nipatmu, naung di pasahato di bagasan parnguluan na. Mauliate madiho Tuhan, molotumpe masa akan masa di bangso namion. Tutu madiar dohami siap kajol maun nami nagaleon. Alay marpos di roha dohami siap partodion tol dinasiak koi. Adong do di batangan pargogo na sohatulusan jala na marwaso di ganup nasa natinopana atau ngali jahuba di bata gabi dalam may pasahato pasupasum di bangso namion gabi bangso na jongjong di ganup nasa hasitongad doho pangidoamu molotung pe maragam haporsial nami pasu-pasu ng dongan nami dia kapangatusion na sida na hurang dinggani sungop pangiduamu. Lehon pangatusio di nasida sa totong makaholongi dengan najolma. Hodo di bata di saluhut na nasa namangun. Hodo na markuaso di habi galup marsadasada. Ato ngaliamang mangido mangigil hami di huasomi. Asago dame mabangsomon. Asago dame saluhut na ganup aka namasai. Makorhon pasu-pasu. Mauliate madiwali jahuba di bata. Nabuhi hami marsaur di bagasan bornginon. Di bagas ni inanami inang boruturban. Pasu-pasu totong nasida. Ramo di pargulwon. Jala totong hona mangiring-iring daging doho to di nasida. Uhud pasahaton ganut nasa pasu-pasu. Doho denggan di basam di bagasan keluarga mon. Ramoti ganup akan pinalumehom di keluarga ni huriamom marhite-hite keluarga ni huriamom marsinoddak kolong marsinodang saluhut nda Tuhan aka habadiyamu asabui luhut na makilala adong do keluarga si partangiang adong do keluarga si parholong roha marhite-hite pajom dihami ganup marsadasada atong pasu-pasu ganup nasa keluarga ni nanam ramoti anak nang buru naung pinalumehom ramoti parngulun nasida dia akan mangulaw-law pasu-pasu nasida Tuhan jala totong pargugoy asaboy gabi dalammu ulaw-ulam pasahaton ganup nasa linggan ni basami di bagasan parngulun. Songoni Tuhan nang buru na sida sa luhut na Tuhan dia kana marsikola ramoti jala parbisuhi tabay hapistara kamalon na siyakoy asa tarbahen na sida Tuhan pangaradihod dirina manopot ari na naing ro ari nagok pasu-pasum doho soda atong mauliate si tutu marohan nami diho Tuhan tungasi marohan dihami tangihon luhut na nasa sobba pangusyon nami tangihon luhut na nasa tangyang nami sahat may tuho di bagasan buar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan jala di bata nami. Amin.